Baik, kita mulakan surah Ghafir atau surah Al-Mu'min. Sebut surah Ghafir boleh, surah Al-Mu'min pun boleh. Ya, hari ini kita masuk ayat yang ke-58. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, ya, catatkan mana wama yastawi, wama dan tidak. Yastawi ia sama. Al-a'ma orang yang buta, wal basir dan orang yang melihat. Walladzina dan orang-orang yang amanu telah beriman mereka, wa amilu dan telah mengerjakan mereka, as-solihati akan amal-amal soleh. Wala dan tidak musi'u membuat kejahatan. Qalilamma campur mai, qalilamma sekalikan. Sedikit sekali. Tazakkarun kamu ambil ingatan. Baik, saya masih mula. Wa ma yastawil a'ma wal basir dan tidak ia sama orang yang buta dan orang yang melihat. Walladzina amanu wa amilus solihati dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Wala musi'u dan tidak melakukan atau berbuat kejahatan. Ini dikatakan sebagai ayat perbandingan. Orang yang buta, orang yang melihat. Orang buta ni diibaratkan orang yang durhaka. Orang melihat ni dicontohkan sebagai orang yang beriman. Jadi adakah sama orang yang durhaka atau orang yang kafir? Ya, seperti orang yang beriman. Itu dikatakan ayat perbandingan. Ya, orang yang melihat ini adalah orang yang beriman dan beramal soleh dan tidak berbuat kejahatan. Sudah tentulah tidak sama dengan orang yang durhaka, yang kafir. Ya, itu diibaratkan sebagai orang yang buta. Qalilamma tazakkarun, sedikit sekali kamu ambil ingatan. Ya, sehingga tidak dapat membezakan antara kegelapan dan cahaya. Baik, ya, ayat 59, innas sa'ah, bahawasanya hari kiamat, la'atiyah, sungguh akan datang. La raiba, tiada keraguan, fiha di dalamnya, walakinna dan akan tetapi, aksarnas kebanyakan manusia, la yu'minun tidak mereka beriman. Saya mak semula. Innas sa'ah, bahawasanya hari kiamat la'atiyah,
sungguh akan datang. La raiba, tiada keraguan pihak di dalamnya. Mana kiamat yang dinyatakan dalam Al-Quran, yang disabdakan oleh Rasul, adalah sesuatu yang pasti akan datang, yang tidak boleh nak diragui. Ibarat kehidupan kita, hujung mati. Begitu juga dengan dunia ini, hujungnya binasa. Walakinna aktsaran nasi la yu'minun, dan akan tapi kebanyakan manusia tidak mereka beriman. Masih leka dengan keduniaan dan mengikut hawa nafsu. Sedangkan kiamat itu tidak boleh nak diragui. Baik, ayat yang ke-60, waqala, dan telah berfirman, Rabbukum, oleh Tuhan kamu. Ud'uni, serulah olehmu akan daku. Serulah olehmu akan daku. Astajib, aku perkenankan. Lakum, bagi kamu. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang yastakbiruna, mereka sombong, dari ibadati, mengibadati aku. Mengibadati aku. Sayadkhuluna, bakal mereka masuk. Bakal mereka masuk Jahannam, neraka Jahannam. Dakhirin, selaku orang-orang yang rendah. Selaku orang-orang yang rendah. Bracket hina. Sembah balik ayat 60 surah Ghafir atau surah Al-Mu'min. Ayat 60. Wa qala rabbukum, dan telah berfirman oleh Tuhan kamu. Ud'uni, serulah olehmu akan daku, astajib lakum, aku perkenankan bagi kamu. Ini adalah firman Allah. Allah sendiri yang berfirman. Kita suruh seru Allah. Janji Allah, Allah akan perkenankan seruan kamu. Jadi kenapa kita nak minta kepada selain Allah Ta'ala? Nak melalui perantaraan selain Allah Ta'ala. Sedangkan perantaraan itu makhluk. Jadi Allah menyuruh kita menyeru dia. Jadi serulah dia. Jangan melalui perantaraan. Sebab orang-orang kafir juga mereka menyeru. Tapi menyeru mereka melalui perantaraan. Jadi berhala-berhala itu dijadikan sebagai perantaraan untuk menyampaikan hajatnya kepada Allah. Jadi kita juga jangan jadikan perantaraan seperti wali-wali dan sebagainya dijadikan sebagai perantaraan untuk menyampaikan hajat kita kepada Allah. Wali-wali yang sudah mati dijadikan sebagai perantaraan untuk minta kepada Allah. Ini tidak ada dalam perjalanan ajaran Rasul. Rasul mengajak kita supaya minta kepada Allah, Allah akan perkenankan. Tahu tak bahawa setiap kita berdoa, kita menyeru Allah, Allah mendengar dan Allah perkenankan. Mengikut dalam hadis, ada 3 peringkat kita diperkenankan doa kita. Pertama,
dipercepatkan doa kita, ya. Dicepatkan doa kita, ya, cepat diterima, ya, dan diperkenankan. Yang kedua, dilambatkan, ya, diperkenan Allah perkenankan, tapi dilambatkan untuk disampaikan tujuan kita. Yang ketiga, ya Allah tangguhkan. Terkadang di dunia tak dapat, di akhirat kita dapat, ya. Itu ditangguhkan. Setengahnya memang ditangguhkan terus, sebabnya untuk kebaikan diri kita atau iman kita, ya. Sebab itu ditangguhkan. Jadi dalam 3 kategori ini, mana yang terbaik? Biasanya kita sudah tentu berdoa minta supaya terus Allah perkenankan, ya. Yang kedua, ya, Allah lambatkan, lambat untuk menyampaikan hajat kita. Jadi dalam antara cepat dan lambat ini, mengikut dalam hadis diterangkan, Allah yang nak cepat ni, Allah berkata kepada malaikat, wahai malaikat, berikanlah kepada hamba-Ku, sebab hamba-Ku mengharapkan benda-Ku, bukan mengharapkan aku. Jadi hamba-Ku hanya mengharapkan benda-Ku, bukan mengharapkan aku. Ini yang minta cepat, ya. Yang lambat diperkenankan, ya, diterangkan bahawa aku suka, kata Allah, aku suka hamba-hamba-Ku mengulang-ulangkan doanya kepadaku. Jadi, ya, kalau kita, mana doa kita lambat diperkenankan, ya, jangan salah faham. Allah suka kita mengulang-ulangkan, ya. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sesungguhnya orang-orang yang mereka sombong dari mengibadati aku, ya, orang yang sombong seperti, ya, iblis, dia tidak mau mengibadati Allah, ya. Jadi kalau, ya, kita tidak mau mengibadati Allah, artinya tergolong orang-orang yang sombong. Tapi kita mengibadati selain Allah, ya, lagilah dikatakan sebagai istakbar, ya, orang yang sombong dengan Allah. Dia tak mau sujud, ya, kepada Allah, tapi sujud kepada selain Allah. Orang yang begini, saya dakhulunal jahannam dakhirin, bakal mereka masuk ke neraka jahanam selaku orang-orang yang rendah. Rendah ni rendah darjat, atau diterjemah, boleh juga diterjemah dengan makna hina dina, ya. Mereka akan masuk dalam neraka jahanam keadaan hina dina, ya. Begitulah, ya, kemurkaan Allah kepada mereka yang sombong, ya. Orang yang tak mengibadati Allah dianggap sebagai orang sombong. Orang yang tak nak solat dianggap sebagai orang yang sombong di sisi Allah Ta'ala, ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-61. Allahu Allah. Ayat 61, ya. Surah Ghafir atau surah Al-Mu'min, mana yang baru masuk. Allahu Allah. Allazina, yang ja'ala, telah menjadikan ia, lakum, bagi kamu, al-lail, akan malam, litaskunu, supaya kamu beristirahat, fihi, padanya, wan nahar, dan siang, mubsirah, yang terang.
yang terang. Innallaha, bahwasanya Allah, lazu fadlin. Lam tu makna sungguh. Sungguh yang mempunyai fadlin, kurnia. Lazu, sungguh yang mempunyai fadlin, kurnia. Alan nas, atas manusia. Walakinna, dan akan tetapi, aksarun nas, kebanyakan manusia, la yashkurun, tidak mereka bersyukur. Semak semula. Allahul ladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fi. Allah yang telah menjadikan ia bagi kamu akan malam, supaya kamu beristirahat padanya. Ya, istirahat waktu siang dengan waktu malam tak sama. Ya, jadi ya, malam itu dijadikan sebagai masa untuk beristirahat. Tetapi kalau dah kerja malam, maka siangnya lah jadi istirahat buatnya. Ya. Tapi kalau kerja-kerjanya pertanian, sudah tentulah perlukan kepada siang. Sebab itu wan nahara mubsirah, dan siang itu yang terang atau terang benderang. Sebab ya, kerja-kerja pertanian ini ya sukar dilakukan pada waktu malam. Yang mudah ialah pada waktu siang. Jadi pada malam hari menjadi tempat untuk ia istirahat. Ya. Jadi bayangkanlah macam mana panasnya bumi ini kalau tak ada malam. Ya, semua akan jadi cair. Ya, tetapi Allah jadikan adanya siang, adanya malam. Siapa yang menjadikan ni? Ya, tidakkah mereka yang sombong berfikir, menggunakan akal fikiran untuk melihat ciptaan agung ini? Mereka lihat, mereka lalui, ya, tetapi ya, tidak difikirkannya. Dianggap seolah-olahnya benda ini terjadi dengan sendiri. Ya. Lahir-lahir dah macam tu. Ya. Ada siang, ada malam. Jadi mereka tak terfikir siapa yang Maha Pencipta. Sebab itu Allah ingatkan dalam Quran ini, Allah yang menjadikannya. Innallaha lazu fadlin 'alan nas. Bahwasanya Allah sungguh yang empunya kurnia atas manusia. Allah yang memberi kurnia ke atas manusia. Walakinna aksarun nasi la yashkurun. Dan akan tapi kebanyakan manusia tidak mereka bersyukur. Kurnia yang diberikan oleh Allah, adanya siang, adanya malam, ya, adanya hujan, ya, adanya tumbuh-tumbuhan, semua itu adalah untuk manusia berfikir lalu bersyukur kepada Yang Maha Pencipta. Ayat yang ke-62, zalikum, yang demikian itu. Kalau zalika itu, kalau zalikum dia meranggumi, yang demikian itu. Ya? Allahu Allah, Rabbukum, Tuhan kamu, Khaliqu, yang menciptakan, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. La ilaha, tidak ada Tuhan, illahu, melainkan Dia. Fa anna, maka bagaimanakah, tu'fakun, kamu dipesongkan.
Semak semula. Zalikumullahu rabbukum. Yang demikian itu adalah Allah Tuhan kamu, yang menjadikan siang dan malam silih berganti. Itulah Tuhan kamu. Khaliqu kulli syai'in, yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan melainkan Dia, yaitu Allah. Hanya Dia sahaja, tidak ada Tuhan lain. Kalau ada Tuhan yang lain, maka dia akan berebut-rebut. Mereka akan bergaduh, merebut siapa yang paling berkuasa. Jadi, Allah mengatakan tidak ada Tuhan lain melainkan Dia sahaja. Fa anna tufakun, maka bagaimanakah kamu dipesongkan? Macam mana kamu boleh dipesongkan atau dipalingkan daripada beriman? Sedangkan keterangan jelas, tapi keadaan kamu dipesongkan atau dipalingkan daripada beriman kepada Allah. Baik, sama lagi. Ayat yang ke-63. Surah Ghafir atau surah Al-Mu'min. Ayat 63. Sambung ayat 63. Kadzalika, seperti itu. Yufaku, ia dipalingkan. Alladzina, orang-orang yang kanu adalah mereka. Bi ayatillah, dengan ayat-ayat Allah. Yajhadun, mereka ingkari. Mereka ingkari. Semak semula. Kadzalika yufakul ladzina kanu bi ayatillahi yajhadun. Seperti itu, ia dipalingkan orang-orang yang adalah mereka dengan ayat-ayat Allah. Mereka ingkari. Jadi, manusia-manusia yang mengingkari ayat-ayat Allah, sudah tentulah dia akan berpaling daripada keimanan. Dia tidak akan percaya apa yang dibawakan oleh para rasul. Dia tidak akan percaya kepada Al-Quran. Jadi mereka terus hanyut dalam kesesatan mereka. Diajukan keterangan kitab Allah, mereka berpaling, mereka ingkari. Bagaimana hidayah nak masuk? Hidayah dah sampai, mereka sendiri tolak. Sama lagi ayat yang ke-64. Surah Ghafir. Allahul Lazi, Allah yang ja'ala, telah menjadikan ia, lakum, bagi kamu, al-ardo, akan bumi, qarara, tempat ketetapan, wasama, dan langit, binaan, sebagai bangunan, wasawwarakum, dan telah membentuk ia akan kamu, dan telah membentuk ia akan kamu, fa'ahsana,
lalu telah memperbaguskan ia suarakum akan bentuk kamu, warazaqakum, dan telah merezekikan ia akan kamu, minat thayyibat, daripada yang baik-baik. Zalikum, yang demikian itu, Allahu, ialah Allah, Rabbukum, Tuhan kamu, fatabaraka, maka maha berbahagialah, Allahu, Allah, Rabbul alamin, Rabbu, Tuhan, al-alamin, sekalian alam. Semak semula. Allahul ladzi ja'ala lakumul arda qarara. Allah yang telah menjadikan ia bagi kamu akan bumi sebagai tempat ketetapan. Nabi Adam diciptakan untuk jadikan khalifah di bumi. Jadi di bumi ini tempat tinggal atau tempat ketetapan bagi Nabi Adam dan seluruh anak cucunya. Manusia ada yang ingin nak keluar daripada bumi, nak pergi ke bintang Marikh, kalau boleh nak pindah ke sana. Kalau kat sana ada air, pindahlah. Kalau ia boleh menyenangkannya. Tapi sudah tentulah pindah itu dengan susah payah. Kemungkinan juga banyak benda yang tidak ada di sana. Sebab keperluan kelengkapan kehidupan manusia di dunia ini ada di dunia. Sebab itu Allah jadikan bumi untuk manusia sebagai qarara, tempat ketetapan. Wassama, dan langit binaan, sebagai bangunan. Kalau kita lihat langit jadi bumbung kepada bumi, diciptakan seluas-luasnya tanpa tiang. Adakah manusia tidak perhatikan? Bukan itu saja, wasawwarakum fa ahsana suwarakum, dan telah membentuk ia akan kamu, lalu telah memperbaguskan ia akan bentuk kamu. Manusia diciptakan daripada setitis nutfah, kemudian segumpal darah, kemudian seketul daging, lalu disempurnakan, tersusunlah menjadi seorang manusia yang penuh dengan segala urat-urat untuk kelengkapan kehidupan. Jadi bukankah manusia ini diciptakan sebagus-bagus ciptaan, sebagus-bagus bentuk, dibandingkan dengan binatang-binatang yang boleh dijadikan perbandingan mana lebih indah, lebih bagus manusia kalau dibandingkan dengan binatang. Bangsa jin pun tidak secantik manusia. Sebab itu orang katakan hantu. Orang katakan benda-benda yang buruk itu dianggap sebagai syaitan, sebagai hantu.
Sebab apa? Ya, ciptaan jin ini tidak cantik. Ya, sebagaimana cantiknya manusia. Sebab itu bila ya manusia melihat jin ini, ya manusia akan rasa gerun atau takut. Sebab dia tak seindah ya ciptaan manusia. Ya. Sebab itu, ya, baiknya kita tak nampak dia. Kalau kita nampak dia, ya kita pun susah nak buat kerja. Ya. Asyik melata saja nanti. Ya. Melata sana, melata sini. Ya, terserempak dengan jin. Ya. Eloklah kita tak nampak. Ya. Jadi, ya, Allah telah mengatakan bahawa ya, kamu manusia, Allah telah memperbaguskan ya, bentuk kamu. Bukan itu saja, wa razaqakum minat thayyibat, dan telah merezekikan ia akan kamu daripada yang baik-baik. Binatang makan bangkai, makan benda kotor dan sebagainya. Manusia ya, makanannya cukup baik, mencari benda-benda yang baik, yang lazat, yang berzat. Ya. Alangkah ya indahnya ya ciptaan dan permakanan manusia dibandingkan dengan makhluk-makhluk lain. Ya. Jin dia makan asap, ya, makan uap. Ya. Jadi ya, dia tidak makan macam mana kita makan. Ya. Sebab dia diciptakan dari api. Jadi dia perlukan makanan-makanan yang berkaitan dengan api. Ya, contohnya ya, najis binatang yang baru dikeluarkan, ya, ada wap dia. Wap tu jadi makanan dia, makanan jin. Ya. Dia dapat wap tu dia boleh kenyang. Ya. Ataupun orang yang menyembelih binatang, ya, maka tulang-tulang itu yang baru semua ada wap. Wap tu disedut dan dia boleh kenyang. Ya. Itu bangsa jin. Ya. Tapi kita, ya, manusia diberikan makanan yang baik-baik. Fatabarakallahu rabbul alamin. Maka maha berbahagialah Allah, Tuhan sekalian alam, ya, yang telah menjadikan manusia sebaik-baik ciptaan. Ya. Lagi wal hayyu, dialah yang maha hidup. Ayat 65, ya. Wal hayyu, dialah yang maha hidup. La ilaha, tidak ada Tuhan. Illahu, melainkan dia. Fad'uhu, maka serulah olehmu akannya. Maka serulah olehmu akannya mukhlisina, orang-orang yang mengikhlaskan. Lahu, baginya, ad-din, akan agama. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Rabbi, Tuhan pemelihara, al-alamin, sekalian alam. Wal hayyu la ilaha illahu, dialah Tuhan yang maha hidup, yaitu Allah, yang tidak mati. Kita hujungnya mati, tapi Allah, dia bersifat al-hayyu, yang maha hidup, ya, al-qayyum, yang berdiri sendiri. Itulah Allah. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan melainkan dia sahaja. Fad'uhu,
maka serulah olehmu akannya mukhlisina lahuddin, orang-orang yang mengikhlaskan baginya akan agama. Maksudnya kita menyeru atau mengibadati Allah dalam keadaan mengikhlaskan agama kepadanya. Artinya kita jangan sekutukan dia. Jangan duakan Allah. Jangan menganggap Allah itu seperti yang dianggap oleh ahli kitab, yang Allah itu punya anak. Sebab orang Yahudi kata Nabi Uzair itu anak Allah. Orang Nasara kata Isa anak Allah. Orang musyrikin Mekah masih itu mengatakan malaikat-malaikat itu banatullah, anak-anak perempuan Allah. Jadi kita pengikut atau sebagai umat Muhammad, kita ikhlaskan dalam beribadat kepada Allah. Jangan sekutukan dia dengan sesuatu. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak beranak dan tidak diberanakkan, dan tidak ada satu yang sebanding dengannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Maka yang layak mendapat pujian ialah Allah. Apa tidaknya? Rabbil alamin, Tuhan yang mengatur segala alam ini, yang memberi kelengkapan, kecukupan, rezeki kepada hamba-hambanya yang ada di bumi ini. Maka layaklah yang menerima pujian itu ialah Allah. Alhamdulillah. Itulah tanda kita bersyukur kepada Allah, mengatakan Alhamdulillah. Diikuti dengan melakukan solat, itu tanda yang kita bersyukur kepadanya. Orang yang tak solat, orang yang tak erti bersyukur. Sebab itu jadikanlah diri orang yang tahu bersyukur. Allah telah memberi nikmat di antara satu waktu ke waktu yang lain. Apa salahnya kita sujud kepadanya, tanda kita syukur. Daripada zuhur sampai asar, berapa banyak nikmat kita lalui. Daripada asar ke maghrib, maghrib ke isyak, isyak ke subuh, berapa banyak nikmat yang kita telah menerima daripada Allah. Jadi apa salahnya kalau kita sujudkan diri kita semana yang diperintahkan. Itulah tanda kita berterima kasih kepadanya. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai situ dulu untuk Al-Quran. Kemudian kita sambung pelajaran sorof. Jadi mana yang baru masuk tu, pelajaran sorof ni, bolehlah diikut, boleh didengar. Tak faham pun tak apa. Lama-lama fahamlah. Yang lama ikut pun tak faham-faham, apalagi yang baru ikut. Faham macam tu dah lah. InsyaAllah. Okey. Sampai berapa kita? Boleh buka mic. Bilangan berapa? Bilangan. Bilangan. Okey. Bilangan 7. Mudha'af tu maknanya dia berganda. Mudha'af. Dengan mana berganda. Mudha'af tu ganda. Macam riba. Ad'afan mudha'afatan. Riba itu ganda yang digandakan. Jadi dia berganda. Macam mana dikatakan ganda? Sebab huruf tu double. Contohnya yang dibagi perkataan apa? Qassa kan? Qassa kan dua perkataan, qasasa. Jadi digandakan jadi qassa. Okey, kita teruskan dengan latihan bab tasrif mudha'af. Bab fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu. Okey, kita terus buat latihan. Qassa. Mudhari'nya apa?
Yakusu. Masdarnya koson. Koson. Amar kuso. Kuso. Nahi la takuso. Isim fa'il koson. Isim maf'ul maksusun. Maksusun. Makan zaman alat. Ya, makosun, makosun, mikosun. Ya. Okey. Madi majhul, mudhari mikosun. Bunyi bawah mi. Mi dengan atas, mikosun. Ya. Madi majhul kusra mudhari majhul yukosu, ya. Nah, okey. Itu ya nombor 1 maknanya menceritakan, koson, ya, kisah. Daripada perkataan kisah. Dalam Quran ada surah Qasas. Qasas tu daripada perkataan kisah, ya. Daripada koson. Jadi qasas maknanya kisah-kisah. Okey, kita teruskan yang kedua. Radda mudhari'nya apa? Radda yaruddu. Ya. Radda yaruddu. Masdarnya raddan. Amarnya rudda. Nahi la tarudda. Isim fa'il raddun. Isim maf'ul mardudun. Makan zaman alat. Marodun, marodun, mirodun. Ya. Madi majhul, mudhari majhul. Rudda yuraddu. Ini maknanya menolak. Ya. Macam dalam hadis, ya. Ini semua dalam Quran ada, ya. Jadi contoh dalam hadis, ya, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Raddun daripada raddan, ya. Barang siapa beramal satu amalan yang tidak aku perintahkan, dia tertolak. Jadi raddun tu dengan makna tertolak, ya. Masdar ni kita belajar bunyi raddan, tapi kalau jadi ayat kadang bunyi depan pada depan raddun, kadang bunyi bawah raddin kalau ada huruf jar. Huruf jar macam min raddin. Macam tu, ya. Jadi jangan kita pegang raddan ni pada atas selama-lamanya, tak. Kalau jadi ayat dia akan jadi raddun, depan kadang jadi bawah raddin. Macam itulah. Baik, nombor 3, dalla mudhari'nya apa? Dalla yadullu. Yadullu. Ya, masdarnya dalan ataupun dalalatan. Okey. Ya, dalalatan. Baik, ya. Sekarang ni kalau amar nahi. Dulla la tadulla. Isim fa'il, isim maf'ul. Dalun madlulun. Okey, makan zaman alat. Ya. Madalun, madalun, midalun. Madi majhul, mudhari majhul.
Dulla yudallu. Okey, betul. Nombor 4, syadda. Syadda mudhari'nya yasuddu. Masdar syaddan, amar, nahi. Sudda, lata, sudda. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Syadun, masdudun. Makan zaman alat. Masyadun, masyadun, misyadun. Madhi majhul, mudhari majhul. Sudah yusyaddu. Ini makna mengikat, ya. Nombor 5, khassa. Khassa menentukan. Khassa biasa perkataan khos. Perkataan bahasa kita khas. Bahasa Arab khos. Bahasa kita khas. Ya, sebenarnya ambil daripada Arab juga. Yang hanya kita rumikan jadi khas. Ya, sebenarnya khos. Khusus. Khusus kita guna. Bahasa Melayu pun guna khusus. Itu masdar khususon. Okey, khassa mudhari'nya ya khusu, masdar dia khasson atau khususon. Amar nahi. Khussa, lata, khussa. Isim fa'il, isim maf'ul. Khassun, mahsusun. Makan zaman alat. Mahassun, mahassun, mihassun. Madhi majhul, mudhari majhul. Khussa, yukhassu. Okey, saya nak minta satu makna mengikut wazan. Makna kita ambil menentukan. Kalau madhi apa? Menentukan. Telah menentukan ia. Kalau mudhari, ia menentukan. Masdar, penentuan. Amar, tentukanlah oleh engkau. Nahi, jangan kau tentukan. Isim fa'il, yang menentukan. Isim maf'ul, yang ditentukan. Makan tempat. Tempat menentukan. Zaman, masa menentukan. Alat menentukan. Madhi majhul, telah ditentukan ia. Ya, mudhari majhul, ia ditentukan. Ya. Ia ditentukan. Itu mudhari majhul. Yang lain macam itulah, ikut wazan, ya. Sebab kaedah tu daripada awal sama, ya. Ya, ikut wazan. Okey, ya, ini nombor 7. Nombor 8, kita punya latihan akan datang nombor 8, ya. Latihan itu ialah mengenai bab, disebut bab ni ialah bab misal. Bab misal lah. Bab ajwab. Jadi bab ajwab ni dia punya PL-nya, ya, di tengah. Ya, PL-nya di tengah. Contoh saya bagi, ya. Perkataan dia ialah taba. Taba masdarnya taubat. Ya, taba ta'lim ba, taba. Telah bertaubat ia. Mudhari'nya yatubu, ia bertaubat. Masdarnya taubatan. Itu makna bertaubatlah. Fi'il amarnya tub. Taba saja, tub.
hilang huruf mu'tal dia. Jadilah tub, taubatlah oleh engkau. Begitulah yang lain-lain, ya, ikut wazan yang diberi. Nama dia tasrif ajwab. Ya, tasrif ajwab, dia punya fi'ilnya ialah di tengah. Huruf mu'talnya di tengah. Huruf mu'tal, ya. Mu'tal dia di tengah, ya. Jadi, ya, mu'tal adalah huruf yang lemah. Jadi kalau ada masuk dalam fi'il itu jadi fi'il yang lemah. Jadi tasrifnya tak sama dengan yang sahih. Ja'ala, yaj'alu, ja'lan, itu maknanya sahih. Ya, tapi mu'tal ni ada alif, wa atau ya. Dalam pelajaran akan datang ni, huruf mu'talnya di tengah iaitu huruf alif. Contohnya taba, ta alif ba, taba, telah bertaubat ia. Ya. Okey, saya dah hantar pada grup grup hari Rabu ni. Ya. Jadi tengok dalam grup tu ada latihan tasrif ajwab dan cuba selesaikan, ya. InsyaAllah ya akan datang kita ulang kaji. Sara itu dia punya, tengok wazan. Wazannya Sara tu fa'ala apa? Yaf'ilu. Sini fa'ala yaf'ulu. Yaf'ulu. Sebab itu kena tengok wazan. Wazannya apa? Yang dulu tu wazannya fa'ala yaf'i ke bawah. Yaf'ilu. Jadi sekarang ni fa'ala yaf'ulu. Macam tu, ya. Ada wazan macam tu. Semua. Semua perkataan. Ya. Macam wazan dengan misal, ya, wazan tu yang asal. Ya, kemudian misal yang dibagi, contoh yang dibagi itu kerana dia mu'tal, jadi kita buat yang jadi. Kalau tak jadi, ya, contohnya macam tadi, pelajaran tadi apa? Iaitu perkataan koso, asalnya kososo. Kososo yaksusu, fa'ala yaf'ulu, kososo yaksusu. Ya. Jadi itu belum jadi. Wazannya macam tu. Kalau dah jadi dalam tulisan tak boleh kososo yaksusu. Yang jadi koso yakusu. Macam tu. Itu yang jadi dalam tulisan. Dalam buku-buku. Ya. Hanya nak kenalkan asalnya macam mana? Asalnya kososo. Wazan fa'ala yaf'ulu. Kososo yaksusu. Macam tu, ya. Ada lagi nak tanya? Amar kalau misal kata amar ikut wazan, ya, fa'ala yaf'ulu uf'ul. Jadi uf'ul uksus. Jadi tak tertulis dalam buku uksus. Dan tertulis dalam buku hanya kusso. Kusso macam tu. Ya. Macam itulah. Lain wazan. Ya. Sebab itu tengok ya, tengok tajuk atas dia. Bab apa? Min babi. Selalu ditulis min babi, daripada bab. Tu kena tahu tu. Daripada bab fa'ala yaf'ulu contohnya. Jadi ikutlah fa'ala yaf'ulu tu. Ya. Yang mula-mula dulu saya tulis yang sebelum jadi. Jadi itu dah berapa banyak latihan. Jadi lepas tu saya dah hilangkanlah, buanglah tu. Ya, kalau tulis lagi banyak pula penuh nanti. Ya, penat pula nak tulis nanti, ya. Ya.
Jadi sekadar itu cuba buat latihan bab ajwab ni ya. Insya-Allah mudah-mudahan ya boleh ya, tak ada salah. Ya. Kita boleh. Bolehlah kita boleh ya. Baik ya. Insya-Allah. Okey, sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullah.